Йәмле Ирәндек буйында урынлашкан Мостай авылы. Тарихи сығанақтарға қарағанда, Мостай 1803 елда барлыққа килә. Заманында ҙур ауыл була. 1920 елғы халық итәбен алыуҙа, унда 131 йортта 644 кеше йәшәүе теркәлә. Мостай ауылы ир-егеттәре 1812 елғы яуҙала, Бөйөк Ватан һуғышында ла әүҙем ҡатнашҡан һәм әлбиттә батырлыҡтар яулаған. Шуныһы иғтибарға лайыҡ, тап ошонан данлыҡлы ебәк сауда юлы үткән. Ырымбурҙан Силәбегә барған каруандар Мостайда туҡтап, төн сығыр булған. Иртәгеһенә Ирәндекте артылып, Түбә баҙарында тауарҙарын һатып, кире килеп ҡунғандар. Мең 1987 йылда Мостай ауыл булараҡ иҫәптән төшөп ҡалған. Мостай ауылы урынында мөғжизәле төбәктә Башҡортомдоң рухлы, иманлы улы, Баймаҡ районы Төркмән ауылы егете Фәнис Йәнеҙаҡ улы эшҡыуарлыҡ эшен йәйелдереп ебәрә. Әлбиттә, был эштә уға ҡатыны Лариса Рәис ҡыҙы Ялалетдинова, атаһы, туғандары, ярҙамсылары уң ҡанаты була. Бөгөнгө көндә был матур төйәктә халыҡ кинәнеп ял итергә килә. Йәмәғәтсе, эшҡыуар Артур Иҙелбаев етәкселегендә Пржевальский эҙҙәре буйлап экспедицияһы вәкилдәре, Сибай филармонияһы артистары, Башҡортостандың халыҡ артисы Ишморат Илбаков, Венера Рәхмәтуллина, Татарстандың танылған йырсылары Зөлфиә һәм Жәүит Шакировтар һәм башҡа бик күптәр нәҡ ошо Мостай этнотурында йырҙарына клип төшөрҙөләр. Төрлө төбәктәрҙән, төрлө ҡалаларҙан был мөғжизәле Ирәндек этнотурына дәрәжәле ҡунаҡтар килә. Башҡорт тоҡомло аттарҙа һыбай йөрөйҙәр. Ирәндектең шифалы ҡымыҙын маҡтай эселәр. Шәхестәрен данлаған халыҡ бөйөк булыр тигәндәр. Ысынлап та беҙҙең Ирәндек төбәгендә шул тиклем шәхестәр күп, бөйөк шәхестәр. Һәр береһен әйтә башлаһаҡ, үҙе бер том китаплыҡ. Халҡыбыҙҙың улдарын, халҡыбыҙҙың данлы ҡыҙҙарын данлау төп бурысыбыҙ. Бына ошо юҫыҡта беҙ беренсе эшебеҙҙе 2-3 йыл элек башлап ебәргәйнек. Йәмле Ирәндек төбәгендә урынлашҡан Мостай этнотурында беҙ беренсе байрамыбыҙҙы башлап ебәргән инек. Этнотур үткәрҙек инде, асыу тантанаһы булды. Икенсе байрамыбыҙ Ирәндектең аҫыл таштары тигән китап яҙҙык. Йәғни үҙебеҙҙең Ирәндектән сыҡҡан данлы эшселәрҙе, шәхестәрҙе данлап, Ирәндектең аҫыл таштары тигән китабын сығарҙык һәм исем туйын ошонда үткәрҙек. Был көндө күңелдәрҙе елдең еләҫлеге, ҡояштың йылылығы ғына түгел, иман нуры ла яҡтыртты. Моҡас, Күсей, Иҫке Сибай ауыл биләмәләре халҡы мосолмандарҙың иң мөһим байрамдарының береһе булған Ураҙа ғәйетенә, Шаһи Шәриф мәсетенә йыйылды. Мостай яланын көмөш аҙан тауыштары яңғыратты. Элекке Ирәндек совхозы биләмәһенән бик күп танылған шәхестәр сыҡҡан. Улар араһында шағир яҙыусылар Батыр Вәлит, Таңсулпан Ғарипова, Абдулхаҡ Игебаев, ғалимдар Әбдрахман Ғәлләмов, Зөфәр Йәнекәев, Советтар Союзы геройы Тәфтизән Миңлеғолов, тыуған яҡта өйрәнеүсе Әмир Сәйғәфәров һәм башҡа билдәле кешеләр менән дан тота күк Ирәндек буйы халҡы. Урындағы яҙыусы Әлнисә Кәримова Алдырханова төбәктең хазинаға тиң шәхестәре тураһында Ирәндектең аҫыл таштары китабын баҫтырып сығарҙы. Был эшкә Моҡас ауыл биләмәһе башлығы Илдар һәм ҡатыны Зәлиә Бүләкәновтар тос өлөш индерҙе. 4 ҡорбан бөгөн салдык, Алла Тәғәлә бағышлап. Элекке совхоз ерендә инде, мына ошо йәйләүҙә әйтәйен, йәйләүҙә шул байрамды үткәрергә ниәтләнеп, беҙҙең байрамыбыҙ күркәм бик үтеп бара. Шуға мин бик ҡыуанам. Башҡортостандың 100 йыллығына арналған китаптың исем туйында йыйынтыҡҡа ингән геройҙар, ауыл хужалығы хеҙмәткәрҙәре, уҡытыусылар, табиптар, фән, сәнғәт эшмәкәрҙәре, яҙыусы журналистар һәм уларҙың яҡындары ҡатнашты. Башҡортостандың атҡаҙанған юрисы, юридик фәндәр докторы, профессор, Салауат Юлаев ордены кавалеры Зөфәр Йәнекәев үҙенең китаптарын бүләк итте. Туз китап сыҡҡан. Ҡотлайым. Байрам действительно бик
fehemli kitap. Dürüst aytan kitapka inmek kişilerde bulganlar indirler barhıla bunlar. Her birinde onlar her bir şahıs kitap yazılık şahıs bizim yak şahıslar. Her avul kitap çağırlık. Avul bizim boşkağın aytmaylar Baymak rayonu Başkırstan'ın güdük karşı. İrandık sapısıl Baymak rayonun toç güdük karşı deydir. Aytak bir ayda upkelim etti. Ukak aftır bularak hızga bulagıtan hızın diga. Bilemege. Tavul edelim. Hamında Başkırt hem Rus dilleri birisi sayka devlet dilleri. Hem devlet dillerini usturuğa çok güç salamadı. Төбәк алдыңғыларына хеҙмәт кешеһенә дан йырлаған исем туйы яҡташ йырсы Рәмил Туйсин, ҡурайсы Илшат Ишмуратов, һандуғастар, төйәләҫ фольклор, килендәр ансамбльдәренең сығыштары һәм башҡа сағыу йыр бейеүҙәре менән үрелеп барды. Бына шулай ирәндектәр үҙҙәрендә тыуып үҫеп, тыуған ерҙә һәм ситтә балҡып йәшәгән ауылдаштарын күтәреп йәшәй. Инде был безнең өченче сарабыз Гата Сөләйманов исемендәге борынгынан аманат милли байрам төбәк ара конкурс булды. Был байрамдың нигезе ошолайрак башланып китте инде. Әйтергә кирәк, безнең Ирәндек совхозында Рәис Ялалидинов директор булып эшләне һәм уның улы Альберт Рәис улы улар күптән кияүҙәре Фәнис менән ҡыҙыҡһынып йөрөгәндәр инде. Ошо үҙебеҙҙең төбәктә Ҡурай байрамы үткәрһәк ине дип хыялланып йөрөгәндәр. Һәм ниһайәт Альберт Ялалетдинов Фәнис улына беҙ ҡасан үткәребеҙ икән был Ҡурай байрамын дип тәҡдим яһай һәм тәҡдимде күтәреп ала Фәнис улы. Әйткәндәй, ул Ирәндек хәйрия фонды етәксеһе, ойоштороусыһы булараҡ байрамды нәҡ үҙендә үткәреүҙе төп маҡсат итеп ала. Бына ошо йәһәттән инде беҙҙең байрам тыуҙы. Байрам булғас, Фәнис иң беренсе нәүбәттә ҡурайсыларҙы беҙ күтәреп сығырға тейешбеҙ, үҙебеҙҙең төбәктең ҡурайсыларын. Шуға күрә әйҙә беҙҙең иң төп эшебеҙ ҡурайсылар китабын сығарыу тине. Шунан һуң мин дә эләктереп кенә алдым бит инде был тәҡдимде. Ирәндәге моңдар иле китабына иң беренсе беҙҙең Ҡурай һәйкәлендә, Ҡурай тажына, Ҡурай сәскәһенә ингән 19 ҡурайсыны индерҙек. Шунан һуң Ирәндек төбәгенең ҡурайсыларын 54 ҡурайсы инде. Уларҙың ейәндәрен индерҙек. Һәм аҙаҡҡы бүлегенә мотлаҡ рәүештә үҙебеҙҙең мәшһүр ҡурайсыбыҙ Гата Сөләймәновтың мәғлүмәттәре тулыһынса инеп китте инде. Беҙҙең сараға йәм өҫтәп Туғажман тауы башында бөтә донъяға билдәле булған Ҡурай һәйкәле ҡаршы алды беҙҙең ҡунаҡтарҙы. Ҡурай һәйкәленең авторы Мидхәт Байрамғолов. Мидхәт Байрамғолов беҙгә шундай ҙур ҡомартҡы ҡалдырҙы. Һаумы булығыҙ, хөрмәтле ҡунаҡтар. Гата Сөләйманов исемендәге боронғонан аманат төбәк-ара милли байрамға йыйылдык. Төрлө төбәктәрҙән конкурсҡа ҡатнашырға килеүсе таланттарҙы ихлас тәбрикләйбеҙ. Байрамда асыу тантанаһы нәҡ ошо Ҡурай һәйкәле янында булыуы үҙе мәртәбә. Ҡурай һеҙгә көс, дар-дарман өҫтәй. Ә беҙ һеҙгә тик уңыштар теләйбеҙ.
Бөтә дөнья башкортлары курултайы, Баймак районы хакимияте, район мәдәният бүлеге, Мукас авыл биләмәһе һәм Ирәндек хәйрия фонды җитәкчесе Фәнис Кәримов менән берлектә әзерләнгән Ирәндегебезнең мәшһүр курайсыһы Гата Сөләйманов истәлегенә борынгынан аманат дип аталган төбәк ара милли байрамда Баймак район хакимияте башлыгы Фәнис Әминев, Бөтә дөнья башкортлары курултайы рәисе Галим Якупов, Республика башлыгының кәңәшчесе Рәсих Хәмитов, Баймак район башкортлары курултайы рәисе Ришат Исембәтов, Силәбе өлкәһенән килгән кунактар, Гата Сөләймановтың тугандары катнашуы олы мәртәбә өстәне. Şatman, Ошо үдебезден yerinde indi buna, Ülke Savkoz yerinde indi. Bizden big kuraysalar buldu, big üstü kuraysalar buna İttiğinde Alisa Heglem, Bata Süleymanov'tan tuğana oğlu bitinde, şu kurayga nota algan bitinde. Үдебезден buna şu başkortlar fun kutera bitti bitinde buna Ошо Азисте сараны уюштурга булды. Үттән ният бар ине. Мына бүгенге көндә бик шатмын. Мына яшьтәр килеп курайды күп акырлар. Шусын курайлар югалып калмаган дип, шундай байрамнарда ешрак керек дип уйлаган мине. Шуннан иши мына иптәшләр менән безнең Баймак районы билеп тора битендә башка таттары буенча мына егетләр сыгыз монда. Безнең мына бит фонд асылардык, фонд благотворительный фонд асылардык. Өзүбүздүн башка таттарын хаклап алып калат дип уйлап мына каталыктар иштеп, кандар алып, ушул башка таттарында, потому что безнең башкорттун бир небетине ат, шунан башкорттун кымыды, башкорттун курайы, башкорттун бийүүсүлөрү, йырсылары, шуны онтуп калмак деп, башкорттун тили, мына Kurultaydan ağalar gelgen bitinde, şularga aytам инде. Biz mına үдебезден Баймак yerinde, mına Zauraliye biz yugalып kalmayбыз, ушундай сараларды көрөк өткөрөйүк деп ойлойм келесекте инде. Şonысы mına men еще aytам инде, биздин бирөө башкорттар бик милләтле болгондар, иманлы болгондар. Şonысы бүтөгүлөр бүгүн матур айтып ошо сараны өткөрө берейик. Мен куанам что үдебезден mına кожалар келгендер, Уфана конактар келгендер. Биздин башка йери бит бик күп болгон, зор болгон Силәбе, Оренбург, Самара бит мына Силәбенен даже биздин башкорттар биздин кардаштар келгендер. Уларга да экен. Айда мында сыгыр регелеп турганда. Може олардын келип халык курашкаста
Bizim de şekilde bek kıvarıslı. Şu sen rahmet konaklar, motor iti başı bayram ötkürek. Bunda kura yarışı bola, teginde takmaksılar yarışı bola, biz bunu aytıp kalırlar. Uqsılar bola endi, uqsılar bola. Barıp, teginde Başkurt tokumu biyeler havanın qaragıp, görüp qaytığır Başkurt tokumu qalay bola ekler, ısın. Onu sen big kuana, bütün de rahmet. Havuluğu, imamlığı. Күркәм Сара сиктәрендә Әлниса Алдырханованың «Ирәндегем моңдар иле» дип аталган китабының исем туйыла булды. Бұл китапка ингән курайсыларның балалары, тугандары, хатирәләре менән бүлеште. Нәсел нәсәбе сыгыш яһаны. Курайсының ейәнсәре Өфөнән килгән Анжела, Башкортстанның халык артисты, мәшһүр биюсе Рәшидә Туйсина, улы Хәлил Ишбирдин менән килде. Һәм курайсы, туганы, кайнагасы Гата Сөләйманов турасында бик матур истәлектәре менән уртаклашты. Шул Сөләйманов, Сиражиддин, атайым, алар зур гаиләле булгандар. Атайым иң өлкәне булган Сөләйманов Сиражиддин, Нутфулла, Атаулла, Мухабулла, шулай күмәк булгандар инде. Шуннан мин бәләкәй булдым инде. 17 яшькенә сакта мине кияүгә бирәләр, укырга бармагас башкасы 7 класста биттем дә. Шуннан Гатагай дар безгә мин Әбиелле районы, илек Баймак районында булдым инде, илек хәзер Әбиелле районында станция Әлмөхәммәд дигән җирдә яшәймен. Шунда 54нче ел Селинный поселогы асылды, Селина. Шунда Гатагайдар еш килә торгайны. Язгыһын сәсү вакытында килә торгандар ине. Килһәләр миңа Венера карындаш киләһегез дип пригласительныйлар бирә торгандар ине. Кайнагаларым менән бер үстүр пар булып барып рәхәтләнеп кайта торгайны. Анан пасык биткәс урожай вакытында шулай сакыра торгандар ине, килә торгандар ине. Гатагайым гел байдар, гел шундай матур рольләрдә уйнаны. Йөн наскидарды тубыгына тектеге галошка инде бай булып шулай матур була торгайны. Шәп кеше булды. Ул атайымдың һөйләвенә караганда бәләкәй генә сагыннан ошо Түркмән авылында кәзә харып көткәндә шунда теге курайдың көпшәләрен табып алып үзеннән үзе тишектәр эшләп шулайтып өйрәнгән. Шуннан 14 яшенә yetkәс беренче сыгышы элекке Башкортстаныбызның баш калаһы Тимәстә барып гастрольләр уйнаган. Шуннан һуңнан аны уже Өфөгә сакыртып алып, Өфөлә укып, консерватория тидерме, нинәмә тидер, Өфөнән Мәскәүгә алып, Мәскәүдә булып, зур белемдәргә лайык булып, Салават Юлаев исемендәге премия лауреаты, Башкорт халык артисты ишу кем менә итемдән сыгып тора әле. Шулай кеше булды. Ихлас, алсак, ягымлы, мөхәббәтле шундай кеше булды. Агайбыз. Минең атайым һәйбәт яраусы булды. Борынгы көйдәрдә җырдай торган. Ул курайда уйнаманы. Матур итеп җырдай торгайны. Хатта матур итеп. Шуннан минең атайымдан туган атайымдың иң тәүге балаһы кызыкай булган. Шуннан 8 малай һунан мин кызыкай булганмын. 10нчы бала мин. Кинҗәкәү. Шуннан минең агайдарым уйнаны. Менә Абдулла дигән агайдан Сибайда торды. Абдулланың улы Әхмәдулла. Әхмәдуллагайым скрипкала уйнаны. Аккордеонда уйнаны. Мандолинала уйнаны. Менә флейта тидерме нинәмә бөтен нәмәләрдә уйнаны. Ул Сибайда яшәй. Анан Гатагайымдан бер генә бер туп тоже апайдары булды Әлдиса. Ул Баймак районында Кәкре авылда яшәне. Педаларга еш бара торган. Аллаһыма шөкер итәм, караңгы төн биргәненә, намазымды укырсың, ярдәмең биргәненә, намазларды укырсың, ярдәмең биргәненә. Ошундай матур байрамдар булып тора. Мына шундай сәбәп кына табып кына турайык, килеп китәлә куябыз. Аллага шөкер. Шулай бит. Хау булайыктар. Мин нәмә дип әйтәм? Аллага шөкер. Хау сактала. Килдек, дигән сактала килдек. Хәзер хаклы ялдабыз. Аллага шөкер. Барбыр Гатагайдың истәлегенә дип, юдырлыгына дип. Осып булса килеп битәрлек, мына улым матур дип үзе барып алды. Өфөдән.
Рәхмәт. Тел шайтып, матуртып алып йөрүтә. Менә сәхнә юлына баскас та ул әйтте, Рәшидә килен, Аллага шөкер, шул йөргән җирләребездә бит ысынап та ул әйткән һүзләрне видеога килтереп йөрдек инде. Барган җиребездә гел мактау гына ишетеп, мактау гына алып кайттык. Теге бүтә дөнья фестивален алтын медаль алып кайткан Сафинан атагай минем кайтуга зур итеп советский шунан ядып куйган. Килен, кустым, Әнвәр, мин һеҙҙең һоҡланамын, мин һеҙҙе яратамын, һәм хәтерегеҙҙә тотоғоҙ, һәр ошондай бәләкәй генә яҙма, ниндәй генә яҙма күрһәгеҙ, халҡығыҙ менән осрашһағыҙ, шул иҫтәлектәрҙе һәм менә ошо яҙмаларҙы һаҡлап бирегеҙ. Ул һеҙгә киләсәктә шул тиклем ярҙам итә ти. Һәм ысынлап та шунан алып менә мин кел бәләкәй генә беҙҙең турала беләй яҙмасығамы, ҡайҙа беҙҙе һөйләйҙәр, ҡайҙа беҙҙе маҡтайҙар, шунда беҙ килергә тырышабыҙ. Менә хатта хәҙер Аллаға шөкөр үҙем хаҡлы ялдамын. Һәм дә улымды ла хаҡлы ялға сығарып менә һеҙҙең яҡҡа тағы алып килер. Рәхмәтлемен. Ошо осрашыуҙы ойошторғанығыҙ өсөн. Сөнки Ғадалтай ана беҙҙең ғаиләгә ошолай итеп профессиональ сәхнәгә юл асҡан кеше ул. Ғадалтайҙан ул үҙе ҡурайсылы, драматический актер да булып, минең атайымды Башкадим театрға уҡытып, Башкадим театрға үҙе ҡырына алды бит инде. Ҡурайҙа өйрәтеп, шунан бейеү ансамблена урынлаштырып. Анан килә нимәһе иң ҡыҙығы шунда мына Ғаталтай башлап ебәрҙе бит инде, юл асып ебәрҙе. Шунан китте атайым, мин киттем. И минән һуң ошо Ғаталтайҙың музыка дауам иткәне нисәмә быуат аша эйме минең улыма килеп бәрелде шул. Шуны рәхмәт һеҙгә бөтәгеҙгә. Бына быйыл да ошо Моҫта ерендә үткән йыр моң байрамына һәм Әлниса Алдырханованың «Ирәндегем моңдар иле» тигән китабының исем туйына йыйылдык. Бына был «Ирәндегем моңдар иле» тигәндә Әлниса Алдырханова ошо беҙҙең төбәктән сыҡҡан бөтә арҙаҡлы ҡурайсылар, билдәле ҡурайсылар, исемле ҡурайсылар тураһында мәғлүмәт туплаған. Шуныһы ҡыуаныслы, мына ошо китапҡа минең 3 яҡын туғаным ингән. 3 яҡын кешем тип әйтәйем инде. Атайым ҡурайсы булды һәм әсәйемдең 2 ағаһы, бер туған ағалары мәшһүр ҡурайсы Хәмит Әхмәтов менән Ғимран Әхмәтовтар. Бына 3 минең яҡын ғына кешеләрем ингән. Шулай уҡ ҡурайсы Зәки Ишморатов, ул уҡытыусы, шағир, ул да миңә яҡын кеше. Бына шуға мин бик тулҡынланып, ҡыуанып килдем һәм бына китапты ҡулыма тотоп торам, ғорурланам һәм әлбиттә китап авторы Әлниса Алдырхановаға мин оло рәхмәтемде әйтермен. Мин генә түгел, уға бөтөн ошо байрамда булғандар бөтәһе лә рәхмәтле. Шул тиклем сауаплы эш эшләгән. Тәүге китабында ла ул бөтөнләй онотолған кешеләр тураһында мәғлүмәт туплап, уларҙы бына китабына индерде бит. Быныһында ла шулай бөтөнләй күптән инде онотолға дусар булған ҡурайсыларҙың, бына беҙ бында күрәбеҙ, улар тураһында мәғлүмәттәр уҡыйбыҙ, хәтерҙәребеҙ яңыртылды, хәтерҙәр яңыра мына уларҙы уҡып. Шул тиклем рәхмәтлебеҙ. Һәм мин Әлниса Алдырханованың шул тиклем эшлекле, шул тиклем тырышлығына мин исем китә, һоҡланам һәм мин әйтер инем, Әлниса Алдырханова үҙе үк ошо ирәндегебеҙҙең аҫыл ташы, аҫыл ҡыҙы тип әйтер инем. Ҙур рәхмәтлебеҙ бөтәбеҙ ҙә. Борондан бына беҙҙең боронғоларҙан ҡалған аманатты ҡабул итер
кешеләр һәр заманда ла булган. Һәм мин әйтер инем, алыстан эҙләһе түгел, менә безнең үҙебеҙҙең арала ла, менә хәҙерге ваҡытта ла, менә шундай боронғоларҙан ҡалған аманатты ҡабул итеп, уны ҡәҙерләп, һаҡлап, киләһе быуынға тапшырырҙай үҙебеҙҙең һоҡланғыс, менә патриоттарыбыҙ бар. Менә шуныһы ҡыуаныслы. Мин әйтер инем, менә бында ошо беҙҙең Мостайҙағы этнотур етәксеһе Фәнис Йәноҙаҡ улы Кәримов тураһында. Менә улар бергәләп фекерҙәш кешеләр Әлниса Рәхимйән ҡыҙы менән икәүләшеп бергәләп ошо ҙур байрамды ойоштороп, онотолған беҙҙең ҡурайсыларҙың исемдәрен халыҡҡа ҡайтарып, бик ҙур баһалап бөткөһөҙ эш эшләгәндәр. Мин шул тиклем менә үҙемдең генә исемдән түгел, бөтөн туғандарым, бөтөн яҡындарым, бөтә кеше исеменән әйтер инем. Ҙур эш эшләгән үҙебеҙҙең патриоттарыбыҙ, менә Фәнис Йәноҙаҡ улына һәм Әлниса Алдырхановаға мин ҙур рәхмәт әйтер инем. Улар, иманым камил, ошо боронғоларҙан ҡалған аманатты түкмәй, сәсмәй, һаҡлап, тағы ла үҫтереп, тағы ла байытып, тағы ла эҙләнеп, киләһе быуындарға тулы ғына килеш тапшырҙар дигән өмөттәбеҙ һәм беҙ уға ышанабыҙ. Ҡурай бәйгеһе халҡыбыҙҙың гимнына әүерелгән Урал көйө менән башланды. Конкурста Баймаҡ районының Ирәндек буйы ауылдары, Сибай ҡалаһы һәм Йылайыр районы ҡурайсылары көс һынашты. Ҡурайсылар бәйгеһендә Гран-приҙы Иҫке Сибай ауылынан Риф Ҡәйепҡолов яуланы һәм уға Ирәндек хәйриә фонды етәксеһе ҡолон бүләк итте. 86 йәшен тултырған иң оло ҡурайсы Хөснөддин Баймырҙинға Рәсих Хәмитов Аҡсалата махсус бүләген тапшырҙы. Оло быуын ҡурайсыһы Бирғәле Сәсән нәҫеленән йәш ҡурайсы Ильяс Кинйәбулатовҡа аманат ҡурайын тапшырҙы. Бына быйыл 12 июндә хозур тәбиғәтле Ирәндек төбәге Мостай ауылында Фәнис Йәноҙаҡ улы Кәримовтың таҙа ҡанлы, башҡорт тоҡомлы аттар үрсетеү һәм милли традициялар нигеҙендә ҡымыҙ етештереүгә махсуслашҡан крәҫтиән фирма хужалығы базаһында боронғонан аманат тигән ҙур йыйын уҙҙы. Был йыйындың төп маҡсаты булып Ғата Сөләймәнов исемендәге ҡурай бәйгеһен уҙғарыу ине. Был бәйгенең төп маҡсаты ошо Ирәндек зонаһы ауылдарының һәүәҫкәр ҡурайсыларын йыйып, бәйгегә йәлеп итеү ине. Уларҙың уйнау алымдарын, традицияларын таратыу, пропагандалау, һаҡлау, ҡурсалау ине. Йомғаҡлау аҙағында, бәйгене йомғаҡлау аҙағында шундай бурыс ҡойолдо. Киләһе йылдарҙа ошо бәйгене дауам итеп, Ирәндек зонаһы, башҡа зоналарҙан һәүәҫкәр ҡурайсыларҙы күберәк ошо бәйгегә йәлеп итеү, йәштәргә күрһәтеү, йәш һәүәҫкәр ҡурайсылары үҫтереү, уларға алымдар өйрәтеү һәм ошо элекке традицияларҙы һаҡлау, ҡурсалау тигән маҡсат ҡуйылды. Был бәйге, ҡурайсылар, һәүәҫкәр ҡурайсыларҙың тәүге бәйгеһе, Ирәндек зонаһында тәүге тапҡыр уҙыуына ҡарамаҫтан, үҙенең маҡсатына иреште тип әйтергә кәрәк. Ҡурай бәйгеһенең мин төп жюри рәйесе булараҡ шуны әйткем килә. Ошо сараны уҙғарыуға бағымсы булған, ойоштороусы булған Фәнис Йәноҙаҡ Кәримовҡа ҙур рәхмәт. Шулай уҡ ошо йыйынды сағыу, йәмле итеп алып барыусы республикала билдәле педагог, журналист Әлниса Алдырхановаға ҙур рәхмәт. Кемдәрҙер спорт уйындарын ҡыҙыҡһынып ҡараһа, икенселәре бил бирмәҫ көрәш батырҙарының көс һынашыуын күҙәтте. Иң көслө батыр Венер Нәбиев һарыҡ менән бүләкләнде. Уҡ атыусылар араһында ла ярыш ҡыҙыу барҙы.
иң мәргән уксы, еңеүсе Хөрмәт Таһировка Ирәндек хәйрия фонды колын бүләк итте. Шулык мәргән уксы хәрәкәте 6 ел менә эшләп килә инде һәм елдан ел ошо хәрәкәттә балалар, яшьтәр әүдем катнаша, шулай ук үзегез күреп торасыз, хатын-кызлар да төшеп калгандардан түгел, безнең олы апайдар, пенсионер апайдар, агайдар да бар. Шуңа менә был нык кәрәкле, үзебезнең тамырларыбызны киләсәк буынга yetkерү өчен дә һәм үзебезнең шул ук шәҗәрәләрдә өйрәнеп тә менә шундай матур сараларның бере дип әйтәһем килә. Шулай ук Гата Сөләймановка багышланган матур байрамның сиктерендә үтүе үзе бер күркәм сара. Оештыручыларга зур рәхмәт, бигрәк тә матур, шундай матур урында урынлашкан һәм параллель шул ук вакытта угатудан башка курайсылар бәйгеһе лә бара. Шуңа әйтәһе килә, ошондай байрамдар безнең Башкортстанда күбрәк үткәндәр инде, был безнең киләсәк буын өчен бик мөһим сараларның береһе. Моңга маһирдар такмаксылар ярышында яңгыр һәм ансамбльләр менән берен-бере уздырып такмактар яудырды. Сибай һәм Баймак калаларынан, Басай, Исәнбәт, Темәс, Әл-Мөхәммәд авылларынан килгән такмаксылар призлы урындар, аксалата бүләк менән кыланды. Такмаксылар араһында Гран-прига Темәс авылынан Миңһылыу Әхмәрова лайык булды. Күтәреп, күтәреп, күтәреп ебәрегез, күтәреп, күтәреп, күтәреп ебәрегез, авыр күтәришен тәгән үткәреп ебәрегез, авыр күтәришен тәгән үткәреп ебәрегез. Баймак районы биләмәһендә элекке авылдардан бүген тарих битләрендә генә калган авылларның бере Мостай авылы булып тора. Ул Мукас авыл биләмәһендә урнашкан матур, сагыу, табигатьле Ирәндектең битләвендә урнашкан Мостай авылында 12 июнь көне бик зур байрам, республика күләмендәге дип әйткәндә яңлышмасмын, бик зур байрам үткәрелде. Сагыу байрам, ул байрам әлбәттә шул авылдан сыккан җәмәгатьчеләр бик әүдем катнаштылар. Ошо саранның йогынтыгы безнең Баймак тарихында бик зур һәйбәт эз калдырды дип әйтәм. Курай байрамына багышлап онда төрле саралар, ярыштар үткәрелде, әлбәттә зур конкурслар үткәрелде. Шул конкурсларның береһе, иң охшагандарның береһе тәэсирләр, һәйбәт тәэсирләр калдырды такмактар. Олы рәхмәтемде, зур рәхмәтемде yetkерәм җәмәгатьчеләргә урындагы. Шул элекке булган Мостай авылында бүгенге көндә эш куар Кәримов Фәнис Янзак улы зур эшләр апара. Уның шундагы этно авыл дигән проектын тормышка ашыру менән бик зур урын алып тора. Уның бүгенге көндә эшмәкәрлеге һәм дә баһаһы ниһаять шул байрам менән тулыланды. Фәнис Янзак исеменә килгәндә, ул бүгенге көндә шул үзенең эшкуарлык менән эшләгән шул элекке авылдың урында мәсҗид төзүе, урында тирмәләр урынлаштыруы, үзенә күрә туризм оештыруы бүгенге көндә бик зур баһа биреп тора. Дәрәҗә уга өстә уның эшенә. Әлбәттә шул байрамда без күп барып, байрамда катнашып, күп халык аралашкандан соң шундай фикергә килдек. Районда шундай сараларды ешрак үткәреп торырга,
башкорт йолаларын кайтару, башкорт йолаларын онытмау өстендә эш апарауды игълан итәбез. Шунлыктан сыгып әйткәндә, яна бер кабатлап әйтәм, шул оештыру комитетына, әлбиттә, хәзер үткәндә Каримов Фәнис Янзак улына, әлбиттә, Әлниса апай Алдырхановага һәм дә шунда эшләгән җәмәгатьчеләргә, Искесебай авыл җәмәгатьчеләренә, Мукас авыл биләмәһе халкына, әлбиттә, Күсе авыл халкына һәм дә шул авылдан сыккан үзебезнең якташларга олы рәхмәтемне җиткерәм. Без киләсәктә лә шундай җәмәгатьчелек хәрәкәтендә хакимият исеменнән зур эштәр башкарып дип уйлыйм. Әлбиттә, бердәмлектә көч тигәндә бергә шундай проектларда дәвам итәргә дип уйлыйм. Гөлназ Хәлидар кызы Йыһаншина җитәкчелегендә Баймак мәдәният йорты артистлары тарафыннан әзерләнгән бай йөкмәткеле концерт халык күңеленә хуш килде. Шулай ук якташларыбыз Бүреләр төркеменнән Илшат Абдуллин йыр бүләк итә. Байык республика конкурсы җиңүчесе, Башкортстанның атказанган укытучысы Фәридә Байрамголова Күңербуга биюе менән сыгыш яһана. Hürmetli yaktaşlar hem doğanlar, meşhur Quraysыбыз hem ustazыбыз Gata Süleymanovga arналган күркәм Qurай бәйрәмендә катнашуым бик шатмын. Улы рәхмәтем шушы традицияга әверләп барган халык бәйрәмен куючысы Фәнис Кәримовка һәм уның егет кызларына безне ихтирам итеп чакырган өчен. Ирәндә кәм төйәләт буйлары, Мустай, Басай, Атангул, Абза, Гадерче һәм Төркмән авылдары минең өчен элегилектән таныш һәм якын. Сөнки әсәем Заһира Әхмәр авылында Хәйбулла һәм Бәдерниса Манаповтар гаиләсендә туган һәм яшьлек елдары ошонда үткән. Шәҗәрәбез буенча алдар тархан нәселеннән. Минең монда килүем ничектер әсәемнең аманатын туган yerine алып илткән һымак. Куйрай бәйрәмен Qurayшылар гына түгел, йырчылар, такмакчылар, биючеләр, ук атучылар ярыша һәм төрле уеннар бидәне. Район һәм авыл советы бөтен дөнья башкортлары һәм Баймак башкортлары курултайларының җитәкчелегенең бердәм катнашуы был сараның бәһен күтәрде. Минең уемча, был мәртәбәле Qurай бәйрәме киләчәкке елларда ла яңа һулыш алыр. Республика күләмендәге зур халык фестиваленә әверелер. Бигрәк тә башкорт атын тергәдәү һәм артабан үстерү, районыбызда этно-агротуризмны булдыру буенча Фәнис Кәримов җитәкләгән Ирәндек изгелек фондының эшләгән эшләре игътибарга лаек һәм хөкүмәтебез тарафынан максатлы рәвештә тормышка ашырылырга тиеш. Бөтәгезгә исәнлек һаулык, тормыш җитешлеге һәм киләчәктә яңа уңышлар теләйм. Борынгынан аманат исемле милли байрам данлы шәхесебез Qurай китабы авторы, башкорт йырчысы, Qurайсы һәм актер, РСФСРның атказанган мәдәният хезмәткәре, БСРның атказанган һәм халык артисы, Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Гата Зөлкафил улы Сөләйманов исемендә һәм уның тауган ягы Ямли Ирәндек буенда Мостай этнотурында үткәрелүе олы куаныс. Төркмән авылында Таңһылу һәм Мидхәт Байрамголовтар Гата Сөләйманов исемендәге музей асып, уны Фуат Ишмуратов,
Хәзерге көндә Зәлия Талипова Бүләкәнова дәвам итеп, изге кумарткаларды Төркмән авылының тарихын һаклайдар. Мукас авыл биләмәһе башлыгы, Баймак администрацияһы, Бөтә дөнья башкортлары курултайы башкарма комитеты, Мәдәният министрлыгы менән берлектә Гата Сөләймәновтың тууына 110 еллык юбилей тантанаһын һәм гомумән борынгынан аманат Йыр-моң байрамын ел һайын Ирәндек этнотурында узгарылды, матур юлага әверелдерергә тине. Ошо күркәм сараларды башлаусы һәм оештырусы, башкорт токымлы аттар үрсетү һәм уларда һаклау буенча якташтары арасында республикала танылу яулаган Фәнис Янидак улы Кәримов. Борынгынан аманат дигән байрам ысынлап та безнең ата-бабаларыбыздан, буындан буынга күсеп килгән аманат булһын һәм Курайданын без ошай аманат итеп буындан буынга тапшыра киләйек дигән максат менән башкарылды. Борынгынан аманат безнең байрамы сәламәтлек елы, тарих елына арналган булды. Шулай ук без Рәсәй буенча фольклориада елы бара бит инде. Бына бу юсуктагы безнең байрамга төз бидәк булды. Мәргән уксылар, көрәшселәр, такмаксылар, курайсылар һәм балалар уендары барыгы безнең бүгенге Курай байрамының бидәге һәм Курайбызга дан йырлау булды. Иң мөһиме дип әйткем килә инде, безнең байрамның үз гимны булды. Бүгенге көндә Курайга мәдхия Үҙҙәрен мин үҙем яҙҙым махсус рәүештә, үҙебеҙҙең Ҡурайға дан булһын тип, һәм көйөн Илшат Яхин композитор беҙгә бүләк итте. Баймаҡтар бик матур итеп йырланылар беҙгә гимнда. Халҡым тарихын йырлаусы, аҫтағы башҡорт ҡайҙа, шунда булыр ҡурайсыла, тарих һөйләр Ҡурайҙа, тарих һөйләр Ҡурайҙа. Ҡурай тамыры тәрендә, башҡорттоң йөрәгендә, Ҡурайсы ҡаны йәнендә, йәшәһен ейәнендә. Ҡурай тамыры тәрендә, башҡорттоң йөрәгендә, Ҡурайсы ҡаны йәнендә, йәшәһен ейәнендә. Башҡорттоң йөрәгендә, Ҡурайсы ҡаны йәнендә, йәшәһен ейәнендә. Ҡурай тамыры тәрендә, башҡорттоң йөрәгендә, Ҡурайсы ҡаны йәнендә, йәшәһен